Khulumkha takhuk bukhuk song, ani bumung khe Dinesh Debbarma, ang khe Bangalore ni executive. Tini wngkha kaisa kaham khobor wngkha khe chwng mankha chini Tripura government kaisa website launch khlai rwkha chini Tiprasa rok ba Tripurasa rok simi khe je Tripura ni baire tongnai rok ni bagwi kaisa application khulogwi rwkha. A application hwnkhe borok tini launch khlai rwmani pore chwng sai mankha. A application bumung wngkha khe covid.19.tripura.gov.in. Omo hwnkhe website ang norokno phunugwi rwano. O website o norok click khlai di, ang o website no tabuk, link no tabuk ani Facebook page o share khlai rwkha. Click khlaimani pore norok omo hai khe mase, omo hai khe page mannai. Page manmani pore norok oro nukgano eko Bangalore stranded, are you stranded outside Tripura man jaga o. Norok jodi Tripura ni baire tongwi tongo hwnkha khe norok oro click rwdi, click khlaimani pore norok obo details mannai, o details manphuru hwnkhe norok oro norokni bumung, nini mobile number tei oro je swijak letters obono norok same to same naiwi o jaga o type ma khlainai. Oro 63 hwnkha khe norok 63 type ma khlainai, aboni pore N, aboni pore oro 5, aboni pore E tei kisa hwnkhe M. Hwnkhe omo jemni oro je swijak omo hai kheno norok copy khlaiwi type ma khlainai. Omo jephuru nwng kwtal khulogo aphuru no abo kwtal wngwi kwtal kwtal no word swijagwi phainai. Tak ang abo refresh khlai nai, refresh khlaimani pore naidi abo alada wng thangkha. Omo hai kheno amtwi kheno change wngwi tongnai. Aboni pore norok abo fill khlaimani pore norok tamo khlainai hwnkhe oro send OTP hinwi tongo. Send OTP hinwi click khlaikha hwnkhe o OTP nini mobile number o phainai. Aboni pore OTP nini oro phaikha hwnkhe, nini oro click khlainani pore OTP, enter OTP hinwi option phai anw. Enter option phaimani pore nwng aro o OTP no click khlai rwdi. Ang norokno kaisa sample phunugwi rwi sino, tobo bisi log rwyawi. Kisa naising tongnai, ang norokno kaisa sample phunugwi tongo. MNTBN capital letter V. Kada, aboni pore oro send OTP rwmani pore bumtwi phainai no, eko naidi. Send OTP rwmani pore omo hai khe phainai option norok manano. O jaga o OTP enter khlai rwdi, verify OTP hinwi rwkha hwnkhe no norok phainai. Tabuk ang to nangya, so ang to o jaga o, ang ani number bai kunu update rwliya. Tamni hwnkhe ang to aswk, ang to nogo torok to thanani kunu uansukjakya, aboni bagwi tongnai. O jaga o tobo norok kaham khe nai naidi, OTP has been sent to your mobile number hinwi phai anw o jaga o, tei nini mobile number o je OTP phaimani no o jaga o enter khlai rwdi, enter khlai rwmani pore verify OTP hinwi rwdi. Hwnkhe no norokni application submit wng thanai, norok application number bo mannai. So kha khlaio takhuk bukhuk song norok ani o kokno buji khna hinwi. Link norok jodi manya wng tong hwnkhe ani Facebook page o thangwi nai mano, Facebook o naitugwi mano norok Bangalore Tiprasa hinwi, haya khe ba ani ano search khlai mano direct Dinesh Debbarma hinwi. Dinesh Debbarma no norok siniya wngwi tong hwnkhe norok oro nai mano ani Facebook ni photo hwnkha hwnkhe omo hai khe rwjak, jodi norok o photo no nukha hwnkhe no norok omo ani page hinwi no sai mandi. Aboni pore norok ani page o habwi, ani Facebook o habwi naikhe norok o link no o jaga mannai, ang tini no post khlai ri rwkha. So post khlai rimani yagulo norok nai naidi. Aboni bade ang o video ni description o bo YouTube ni channel o, o video ni description o bo ang riwi rinai. So YouTube norok mankha hwnkhe oro manano norok omo hwnkhe chini Bangalore Tiprasa ni channel. Omo khe Bangalore Tiprasa ni kaisa channel tongo. O channel no naitugwi mano norok YouTube o search button tongo, o jaga o search button o norok search khlaikha hwnkhe norok manano o Bangalore Tiprasa channel. So norok search khlaiwi subscribe khlai tondi, so that norok chwng jephuru o new new update rwo aphuru no update manani twi. So kha khlaio norok buji khna hinwi ani kok no. Jotono khlaibai di, ang saimano kaisa ani ang je form share khlaimani, agi o share khlaimani, abo ta norok fill khlai paikha. Aboni list to already ani yago tongwi no tongo, ang abono a list no bo share khlai rwkha, chini Tripura government ni yago ang already rohorwi rwkha. Ani oro sok paikha prai 7000 plus applications already sok paijak. Abo hwnkhe o application o je borok rok naimani naidi, tabuk 7972 response sok paijak ani thani o. So norok to buji khna oro bahai khe fill khlainani, obo to fill no khlai paikha. Je khlai kho norok obo fill khlai mano, tei kaisa chini Tripura government je kwtal launch khlaimani or jaga o fill khlai rwbaidi. Baksa ba hwnwi double double kam wngwi tongkha, baksa ba hwnwi koita jaga fill khlaina nangkha hwnwi. Tabuk bukhuk song abo chini kahamni bagwi si, chini government bo chwngno help khlai tongo, je mansak track khlainani try khlai tongo. So norok bujiwi kisa kosto khlai hai khe phano fill khlai laijabagadi, chwngbo je mansak try khlai tongo, chini Tipra Motha rokni twi jotono khlai tongo, ang Bangalore tongtwtwi NGO rok bai bo khlai tongo, North East Solidarity bai miliwi ang joto kam khlainani try khlai tongo. So kha khlai norok buji khna hwnwi belai belai no hambai, kaham khe tongdi, kaham khe fill khlai rohorwi baidi. Khulumkha.